Salamu, tsimrandile salamu, hanyontsi pia. Mwanama Fardini, tsiono hama hundjia pvanu ka djuka ndjema kari ndjia ridjitamuka mbapvi masihu ya leo. Bon, assalamu alaikum. Salam Désiré. Ani mtosoni heze ntosa za kiislamu, ani mbaba hani kawo ngamdjundao. Ambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masihu ya mwando ikao, mwanamshe hangu nge harumwa mina mmo. Harumwa mina mmo nguhabusiwa harumwa daraja ya wandru ikao kwatsina roho, ngwadhulumu ye mwanantsi, wambaze mfiya yatsirongowe. Shekiki shinu ngamshikazo no tsina pvokaya, osiku wa juzi ya maha yapvira, hakadjumwa ukaze kiki hasibabu ndo wanantsi waroha harumwa ye diaspora. Warohe wendzao harimwa entsi ikao ngiyo na wanadamu madictateur, yandje pvala, wadjifanye matamko ya kinantsi, warenga wahabusiwa. Mwanamshe hangu haroha harimwa ndzia za sakara na mashuhuli, hadunga inu wananyashe hangu, na shemedji wangu, wadjirande harimwa entsi yahatru, he wadjibu yahatru. Ili waonese ze famille udjisa. Waswalitishe no wanazi wana hatru rawazaya harimwa Ulaya, wahundre daraja wadweshelea kaya entsi yahatru inu ntsi ikao ngariandzao zaidi. Salamu mtukufu wa Bob. Heni mwaha narudoredjei pvanu. No, mwanamshe hatru kadjastahiki yalale magobani ala kulli hali. Entsi no ulipvadja ala kulli hali, kiasi ya mwanamshe hatru wanyandzo hama ndola ukaya rizaya Ulaya. Ye pase yaya kadjumwa urenga wana hatru rawazaya Ulaya, yawasomese lugha yahatru. No, Fatima Mze Saidi Saidi kadjastahiki yokaya yake magobani ala kulli hali. Ntsu amini yokaya entsi inu si waswili daraja ukaya ezilipvwa zinu ngazipvimao ye kiasi yahe mwanantsi ala kulli hali. Koma leo ridjoka udja rione mwanadamu. Hama ndo iri djo uze nyandzo zahahe ne mahaba yahe ne ntsi. Mahala hama nda hunu yahandza swalitishe wana wa Komori no handza entsi. Na nde lugha yahao. Na rihadisi pvadzima no wana. Harimwa matamko ya daraja. Hale rakana dunia rakana mbawa yambwao ORTC. Yaka mrongozi, yaka mkalimani yapvo yafwariye wana hatru rawazaya pvanu harumwa daraja. Ikaya leo kadjaziya sha ili malali yo ngi ledji lahahe ndo urongoze mwana mkomori yatsitabishiwa. Ledji lahahe ndo urongoze mwana mkomori yatsidhulumiwa. Harimwa evi yahe ngwipvitso harimwa vie associative yo ndeze, no, Fatima kadjastahiki, yokaya, emastahiki yahe yakena masihu ka, yapvitse harimwa la djoli ala kulli hali. Entsi inu si mlipvadja ala kulli hali yoka leo, ngapvo wandru waume. Emidji inu ikanda be midji, raona pvwaka sharafu. Rakaona shaka pva masheo sha mwanantsi. Tsi bahi mwanantsi patriote hama Fatima Mze Said Said. Yawaswili daraja, ukaya heni mbapvano wahe yaliyo. Ye uheza embe, beramu yahe mwana mkomori. Weka ye match yahe Cœlacanthes. Harenge bendera, malgré odziro. Ye tafauti nasi, oka mimi yamwambioni ze kweli. Mi kadjipviwa usiku daraja ukaya leo mwanantsi, nka ngamdjoka udja nidjipviwe, bari leo ngapvo mpira, wanantsi ngwendo ware mpira. Fatima Mze Said Said hashiliye mi yanu daraja heli yokaya. He fierté yahe ne Komori, ye udjipviwa hapvaye couleur ya mrututu ha encourager. No, e mwanamshe wangu kadjastahiki yokaya waswili daraja yokaya yapvitse masihu, harumwa la djoli ala kulli hali. Dje midji yahatru mwawaswili daraja ukaya ngamwona wanashe uzaya, wahatru walo Ulaya, walo munu waeshelea ule twaifa, harimwa daraja za association, harimwa daraja ukaya warwe wadje riunde midji, mkubale mwanamshe watru yadje yavubwa, yende ya Ulaya, yende yafanyiwa ndrongo za kiushamfu, ye fierté rilo nayo harimwa ye famille inga subutu rizambe. Noke mwanamshe watru kadjarengwa yapvo yahabusiwa pvo kahafanya ushamfu. Ye fierté rilo nayo harimwa ye famille, ndapvo ke mwanamshe watru harengwa pvo ukaya ngwandzao wamkadamize ili yatsirongowe yambe ze ndao nayi harimwa ye Komori yahatru. Ulo victime ndasi yoka wanazioni hatru wananyashe hangu tsawo wadja yapvo ngwaonao tartibu na stress yoka leo ngwandzo wapvambazwa wananyashe hatru. Raili ngasina moka mdjari pvambazizao mmeya. Raili ngasina moka mdjari pvambazizao mmeya. Haramu hukaya ngasina falsafa ushinda relezo wana hatru. Harimwa daraja kana mstahamili. Na mkingiye ba inde mana riwanao neze ndrongo zinu. Inu nde mana riwanao neze mbi zinu. No, Fatima kadjastahiki yoka yafanye masihu ya yavitse harimwa lajoli. Niho kaya convoquewa ko yadjwa mbo yafanye masihu ya lajoli ala kulli hali. Amro dandzi lahe mwanantsi uliyo harimwa ye dunia kamili yokaya ngukozo neze mbi zinu ndawe Komori. Ndeheli nu hata ndi. Ndeheli nu hata ndi mapatriote wa Komori yoka ngwaudjumo tabishiwa, ngwaudjumo sukumlwa, ngwaudjumo sontsi pia karisi ma épargné. Sontsi pia ritrilwa harimwa le sagwa. Sontsi pia za intimidation izo rieshewazo. Eni udjo sahula endrazi nda yinu. Raredja undra dala oroka ya. Leo unu oyi Sharifu. Leo oyi Sharifu mwendza kibala Fatima Mze Saidi Saidi. He roho ndjema yahahe, ne imani yahahe, ukawa, baadi kaka jeshi yokaya, waroro, djapawa, la ngalawa, yarora, la patriote mkomori yakandza ndi afanye malozi, ha ntsindzi. Wakandza ndi afanye malozi nrude hadjuha harimwa ye association yahahe, hadjuha harimwa ye matangazo yahahe, yatsandaze harimwa ye dunia. Yokaya narisaidila okaya mapatriote ya Komori tsa wanu waroro. No, e mwanamshe wangu kadjastahiki yokaya lale lajoli ala kulli hali. Tafauti ya mndru hama ndaye, ne mwanamshe yarapva ze mali zahe dunia yatriye Komori harumwa mbihanyo. Itafauti yahe naye ngiyo ndahu. Itafauti yahe naye, ne mwanamshe mtswayi, yokaya ngufanywa za kishamfu, na daraja, wawo wadji wabuliwa ngwatrendeyao. E mwanamshe mkomori, ulo ne dignité yahahe, uvirilie udzima wahe mwanantsi, uvirilie ubinadamu wa kinantsi, uwo nde uhabusiwa, hatabishiwa. No, Fatima Mze Saidi Saidi kadjastahiki, yokaya yalale prison, yalale harumwa lajoli yahabusiwa ala kulli hali. Wananya wandzani ikao ngamidungao. Ngarikimilao ze douleur zinu hata ndi. E mwana mma hahe hatrende iyo. Mwono zenu wazahundra. Yapvo hashe buku shahahe. Harumwa daraja ya intimidation. Leo tsoyi mwanamshe hahe tsoyi hawaswili daraja ukaya hende naye harumwa mashuhuli. Abale wanaziwana. Ne mdrume. Yawaswili daraja uka wake harumwa sakara. Ngasi wakati uka waredjei harumwa daraja ukaya, yaredjei yadje, yawo, yaredjezo wanaziwana lekoli. Tsuwo ndo ukaya yarengwa yahabusiwa. Wapvambaza wananyashe hatru yoka watsione daraja ukaya wadje Komori ala kulli hali. Mwanama unono hangu ikao ngodjihundro omasiwani. Ukantsi harumwa mbale na rêve ya vie. Uyesheleye mwananyaho ulo Ulaya harumwa daraja ukaya udo mwesheleya, ye upara harumwa daraja. We upara ngofurahi. Leo ngamdjo iho ufurahi. Udje ripartage. Mahaya windji ratsuka uonana. Harumwa daraja, nibale neema, ridje rike pvwadzima. Leo uke hayi uone mwanamshe haho, uke hayi uone mwananyaho, yadje yarengwa ni makatili mdjuwa uka ngwarwao itswa wo maraiya. Ukaya ze arrestation zo ngazifanyiwao ngwaridjuruhiyo. Ongoni mwa udziro niona ntsudjua, mwanamshe wangu kuyesha harumwa situation ndayipvi, yeye ho mrengo waye, ntsudjua shemedji wangu nge mwanadamu indrini, inge harumwa stress namnadje, omba pvanu aliyo, katsudjua mdrumshe wahahe nge daraja indrini, katsudjua mahala yaliyo, ngamrao dara akiyo kaye matsozi yatru riyarohao, ngari aminiyo kaya zinu rehema zaho wanantsi yo kaya ritsiyenshi stress hama ndahenu nu dahari ala kulli hali. Fatima Mze Saidi Saidi harende djata ya hukumlwao harumwa daraja heliyo. Ngamtrao maruru, wanadamu ikao ngwadjo mremani makotsi. Mvaze itsangu, muhukumu, hauyi, e mwanantsi, ikao ngudjo oza muka anga mwenshi mwenje Ulaya, tsidjwandzo mwenje uwo nidjeni unyenshi Komori. Ono. Mvaze itsangu ye mwanantsi, udjua mboka, mimi ngamrwariyo pare Ulaya, tsidjohandza nirwariye pare Komori. Wo ngudjo dja pvazwe itsangu. Ngamwandzo wasi ani rife dukuni. Mdori biashara tsilomba ngarikozao. Ipvi nge e fierté rilo nayo, ndo ukaya ngam amini ukaya, e mwanamshe hangu, kadjarengwa yapvo, haitrendwa, itsoka yontsi. Sha na pvoka ye urongowa, yahonese maswila haye, le djawabu ndo ukaya narirenge rende ramtriye, ramtriye shipvani. Salamu ya mshe wangu Salma. Mngu narinike kheri. Na ukweli, inshallah. Hatwari iliyo ngiyo na ndrwendi. Ndo ukaya pvandze mwana zinu, rihuntsanyi hasontsi piya. Ngapvo siye madjaraha yalo madziro. Ukaya ngapvo rakaziwa manyo harumwa daraja ukaya. Nyuma kakaridjaona ifo rengwa rihabusiwa. Rengwa rirolwa ye daraki. Harumwa daraja ukaya na mpange ze magoba. Mpange ne mizinga, yo rirwa hitswa rife piya piya, ba epve ngeye kena udjwa ikiri uka mdondji harumwa malaho ya kifahari yahatru, mwerenga e mawafadhwaya wahatru, mwewarenda wandru zitso hindru, mwerenga e place ya Fatima Mze Saidi Saidi ngarizambao harumwa e Komori kadjastahiki prison ngarizambao. E place yahahe tsi prison. Fatima Mze Saidi Saidi wo mndru wa maruru yo kaibidi yaninkiwa ye djirma yahe Komori ha. Hoka heni malaili yo ye ureprésenter Komori. Ha mahaba na maruru, na mahaba yo yandziza. Fatima Mze Saidi Saidi. Fatima Mze Saidi Saidi stahiki. Yo kaya, mastahiki yanu kaya fanye usiku. Yangwa ngwendo yapvire prison ala kulli hali. Kwezi hata kwezi. Wakomori kaunga mnidungao. Linu dandzi na tswarola moyo nilo nilo. He maudu yahe mwana Mkomori, mwanamshe Mkomori, ngo wendji. Ikao ngwa oze wamba zembi ziliyo harumwa masiwa kaya tsi nde heli. Mwanamshe Mkomori we mdru ikao haka upvamwa, haka udjaliwa. Tsi bahi nde mwanamshe ulo harumwa diaspora, usimbuo H24 yahundrao mapesa yentsapva mwili ya. Yatsulala, yatsusiwa, yatsulewa omwenje unu. Ono. Sha ya ndo daraja ukaya leo omwenje unu utsomba aibu sha yeshelea uka no, pvanu ngapvo mapatriote wa Komori watabiha watsohundra wahala. No, Fatima Mze Saidi Saidi kadjastahiki yapvitse masihu ya prison. Ono. Mwanamshe wangu kadjastahiki, wo mndru yabidi yarengwe ha sheuna sheulila. Eka kamtsumnike mastehi yahe na mnirantsi zeye. Mtsimtre prison, mtsimhusumia, mtsimrudje ngarimwambiaoni. Ono. Mtsimhusumia, mtsimrudje. Mwanamshe wangu Salma, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwanama. Ntsadjitowa harumwa i kamera mana. Tsa mpijama. Elewa, tsakadjo, mais pvo nahona, anhedze pvo nahona walia, tsili, wallahi. Nakotsaha nambe, wa Komori, c'est le moment. Wallahi, c'est le moment. Ujua, pvanu ya ihi hadisi ile ya Madine, ya Medine ya kahidjiri. J'ai une cousine à moi directe. Son père et mon père, même père, même mère. Wamrenge mwana cousine wangu, wandra mtria mpatse. Wamviole ngamhambio. Wallahi, ma militaire wamviole. Sha pvo lamba trongo ya shintrini. Rurwa zikara zamba. Mbe Mwezi Mungu, wakati futsoko djo daula haki ngaridjo zamba. Mwana cousine watru nguwo, a traumatisé ha bo swaba. Basi udjuwa, tsi mna hana cousine wahangu. Wallahi, nde mana naliya. Tsi mna hana cousine wahangu zo zampara Shivani, wohe afanya 6 mois Shivani, wamtambisha kiasi ya utosha. Wallahi. Yo tsi haki. Pvani Komori idje rendeha ntsi ya katili, amba isirenga wantru mama, wahiwa ngamidza. Wana wao, wadjoona amba wa mama wao, watulwa prison amba dje wasaidia daula haki. Tsi haki. E wana mama mwashuka Komori namdjuhe, namdjuhe. Hadjimba yarengwe passeport yahe, kadja hiba, kadja dhulumu, mana aka Farantsa hunu, akorongoa intsi hado itambia. Yo tsi haki. Watukufu wa Komori, namtafadhali, c'est le moment ou jamais. Udjuwa, neka lo kamwahima mwadeliana nanyu, kamna mana. Vavo he, kamna tamana. Vavo he, bora he, bora hufa. Bora ya hufa. Mana kamumlishi mwananya hanyu, Fatima asenda lale prison leo. Meso kamwahima mwa para solution. Wallahi, kairi ya hufa. Kaina mana. Vavo bora tsampuwe, risifanye ta suku ya hukamba dele Komori. Rikairi rwalishe, rilishe. Kila mtru apara maesha he, neka mtru apara maesha he de Amerika nda zungu he akena wa Amerika. Neka mtru apara maesha yahe de Farantsa, mtru akena wa Farantsa. Sha mtru adele Komori, c'est même pas la peine. Mana Fatima ule, kadja paro dhulumu. Au contraire, afanye ntsi. Pvaika ule, aide wana tsada waka mla Réunion, wakotambiha bo swabahu, waka he, wana wao, waka he, kawako kana mama wao. Ule nda warenga responsabilité, wanatsa wamfie mihononi hahe, wanatsa wa Maore, wala wa Maore, wala wa Komori. Ule kasi mérité, ule mérité avo le médaille, sha katsu mérité avelwa prison, yo tsi haki. Yo tsi haki bo wanama. Nuna mdjuhe mshuke pareni mumdele mwananyanyu. Ule nde mwananyanyu, ule nde mdrumshe wahanyu, ule nde mwana wahanyu. Namtafadhali msikiri mwatore wana Azali. Djani zapara trop, c'est trop. Yo nde yangu nakotsaha nambe bahi. Trop, c'est trop. Araba mendji mongoni mwa zanu ikao roho hangu ngesimbuhao za kweli yoka pvanu yesa djokaya woyi mndru, au fait, dai, ngwafanyao zila wadingo ufanya ha mndru ikao, ye Mkomori, aswili yokaya o, sha, haila djirma ya Fatima ne mahaba hene ntsi. Heni mbapvanu aliyo ya représenter oye ntsi. Harimwa daraja, ono, leo wana waliyo yo watsona zofanya. Fatima hapanga daraja ukaya, yene makolegi wahahe, wafanyeza, pardon, association, ili watsenge lomba pvanu, e mwana Mkomori yatsitabihe. Wesha kanga pvo mwana Mkomori ulo na difficulté, uwo mndru yamba daula, wonde représentant wahe daula, ulo mahala fulani, wonde yabidi yake karibu no wanantsi, katsuzifanya. Bo swabahu ntsuntsubulia. Sha uwo ata wana wao, awaede. Wahenda La Réunion, Fatima uwo, daka ulo lapitali za La Réunion. Ahanda hengala na tsavelu ha lapitali ngamhambiyo. Tsina mwananyangu irwa Aïda, weka hoho. Anambia mba, il y a une dame de Fumbuni. Je le vois tout le temps à l'hôpital. Parce que ma sœur aussi, Aïda, elle va là-bas aussi pour aider ces gens-là. Tu comprends ? Elle m'a dit que je vois toujours cette dame à l'hôpital en train d'aider les Comoriens qui sont venus à La Réunion pour se soigner. Wotsi wa Maore, wo Makomori wakao, wapasha djapawa, wanda parwana na maladie incurable, wavelwa La Réunion. Wavelwa La Réunion, c'est Fatouma qui s'occupe de ces gens-là. Quand même, quand même. Zidja ndziro, zidja ndziro, mwanamshe wangu Salma, ukaya, mbapvanu rawasuli pvanu, pvanu karitsupvimisa risque ikao ngari tezao niyo, ukaya angalia daraja, yokaya, leo hadunga inu wanazioni ha, ne mdrume. Ngofikiri daraja ya intimidation mada inu. Weshiya kale, omdzadze hawo hatso erwa convocation, harengwa hende halala magobani. Ngofikiri uka mwanamshe wangu yokaya, yo alama yokaya wa encourager wana wanu wakena nyandzo zahe Komori maudu. C'est impossible. Ngwandzo wari bamba ze ome, wari bamba ze, ngwandzo wari bamba ze ome, na kana unda kidada, ngari mambia one, ngari subutu wari rongowe. Wallahi, sha mdjo ri bamba za Komori. Wallahi, pvanga mritsaho ze nvuu zo kaya randze Komori inu hau msina hadi yokaya, riwane na nyinyi wanadamu mrifanyao ze noo zinu. Henu siku mtsu washangaze mwanantsi. Mwanantsi udjo oze yarongowe yambe yashe, ritsoandza rienshi. Inu siku mtsofanya roza. Non, trop c'est trop. Wallahi, pvanu ngamdjo, wallahi, yo karandze Komori, ili riwasuli daraja rimbambazeni. Ule Fatima ule, ula vole plasma vole tsina. Mfunge ngammilikio mizinga si, nga rimiliko wingu, hoka ngaridjoka ye mbwana rilo nayo yinu, rione na wanadamu wadhulumifu, ye mbwana rilo nayo yinu, rione na wanadamu wajabari, ye mbwana rilo nayo yinu, rione na wanadamu ikao wafu mashishio kwatsondo weshile mwanantsi, ye mbwana rilo nayo yinu, rione na wanadamu ikao, wedzi ikao ngwarapvao ze mali zahe mwanantsi. Zangu nanyi nawe, werumie heli wandza uno ndjabari no niona mwana mtiti. Ngono, ngari amini uka pvanu ngasi harimwa ye vwa Mnyezi Mungu na mtrume amba ridunge. Ze mbwana zinu mtrume haziwana harimwa daraja yake, harimwa ukweli. Izo nde ze mbwana rilo nazo. Kapvatsi daraja ya mizinga, kapvatsi daraja ya zifungo, ritsodjo kingiya. Ngono. Ngaridjo kingiya, je vais te dire juste quelque chose. Izo zifungo wangu wanga, zifungo izo. Harumwa dunia inu, rienshiyo Mandela haroha, na ye victoire hahe ho mfungeni, neze silisi yafungwa, haka uwana daraja ukaya waniye, e mwana mudu yastahili harumwa dunia. Wanu wendji ikao ngaridjo ukaya wawana ze mbwana izo, ukaya wawane, ngwao harumwa ye vwa rilio inu. Tsamba, Hadji Mbe tsimpara téléphone, hanambia, ma sœur, j'arrive même pas à dormir. Mes enfants, ils dorment pas. Depuis qu'on m'a pris le téléphone, mes enfants, ils disent tous les jours, papa, tu peux rentrer en France, tu peux rentrer en France. Ça veut dire, ils vivent le jour au jour. C'est pas normal. C'est pas normal. Elewa, nyangu amrenge passeport. C'est même pas lui qui est dans le stress. C'est ses enfants qui sont dans la détresse. Pvale nde wana wahe. Yaani he, ils ont torturé Hadji, plus ses enfants, wana hata wa 7 ans, na 15 ans, na 12 ans. Et yo haki, yo haki bu saba, yo haki. Mtru avinga wana wahe wendo vacances, wana wahe wakamba he, wajo, papa, on va te tuer, papa, c'est pas normal. C'est pas normal. Les enfants qui demandent comme ça à leur père, ça se fait pas. Ba waswambia hindri. Kamrantsi, kamrantsi wa Komori mwangia imani mwadaidia wananyanyu, be kila mtru ane turi yahe pvani. Kila mtru ane turi yahe. Lo nde ya Hassan Meso nde ya Hussein. Rashinda raelewa mba he, intsi ini ya turontsi, ini tsi ya mtru moja. Mwanamshe wa hanyu ule, Fatima ule lazima ahirwe ule Rosa Parks. Rosa Parks, oh, c'était une Américaine qui défendait ses droits comme Fatima. Pareil. Cette dame, elle doit avoir le nom de Rosa Parks, mais pas le nom d'aller en prison. C'est inacceptable. C'est malheureux. Wallahi, c'est malheureux. C'est triste. C'est triste, cette histoire que i daula ya Azali ni warifanya. Ça fait 10 ans, on vit une vie de calvaire. Walo masiwani, c'est pire, na wasi rilo Farantsa hunu. Karisi, karisi, karisi en paix. C'est pas normal. Wakomori na mdjuhe, c'est pas normal. Wallahi neka kamwadjuha kamna mana. Kamna mana. Bye, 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 rimturukuni. Zo nde zahangu basi mwana mabeni tsina ta zahamba tsena. Zinika, zinika, wallahi. Zinika complètement. Zinika. Zinika. Mtru baba we shindo tene prison, sha tsi mtru mama. Mtru baba, ta mtru baba ne pvwa shindru, pvwa kashindru tene ta prison. Ngami sûr wahi djo mrenga hadjo mtria prison, ula sifanya 3 jours, il va mourir. Ça, c'est sûr et certain. Sûr et certain. Ça, c'est sûr et certain. C'est moi qui vous dis. C'est pas normal. Eyo Azali unu arende. Uhibe voti tojo himi usengonga midzani mwanantsi. E unu président hindri. Mwanama wakandza undjie harumwa live. Unu président hindri. Katsi sikina upasi wa haki. Ngetso refusé, fanya taratibu urudi unipveshe à nouveau rione, ba refusé. Na mwendelea mwanantsi. Dashe kasikina umati wahe, kasikina i mwanantsi wahahe. Ntsamwambia arni, sha katsina imani, yo tsi haki. Epvanu atsori coloniser atandi, Azali ari coloniser bo wa Komori. Kamtsudjuwa pvanu amba Azali ari coloniser, baanda ya Mfarantsa, akari coloniser, Azali ari coloniser pire que Mfarantsa. Ngamwambioni, neka kamtsudjuwa. Kamdjuha, mwadji deide mesha yanyu be ma, na wananyanyu wase, wanashe wahanyu wasirengwa hitulwa prison wahibaliwa pour rien du tout, amba ri wadje, wadai amba intsi ngayendao nari. Epva ni mwatsaho dede, mtru alawe de Shini, ajo mdelieni, Mkomori datso deli Komori, bo wa Komori. Kapvusi mtru atsola Shini, au Canada, au, je ne sais pas, au Australia, ajo deli Komori, zo kaza paroka. Kila mtru edeli hao. À l'Assemblée nationale, vice-président à l'Assemblée nationale, c'est une Sénégalaise. On aimerait bien que ça soit aussi un Comorien qui sera à l'Assemblée nationale ici en France pour nous défendre, nous les Comoriens ici en France. Ha? Ini ntsi nini? Kayina imani, kayina solidarité, kayina itsoka yontsi. Donc, Facebook, wahilidzana tu ndo tso ishindrao. Wahidezeana. Ils sont capables de s'insulter matin, midi, soir. Mais ils sont même pas capables d'être solidaires. Mungu ampvwene shari. Subhanallah. Mais ce des habari, ntsina taza hamba tsena tsi dégoûté ha hata. Marahaba ma sœur. Ringe, kapvatsi no, katsi no tsukaya. Hema sikitifu rilo nayo. Harumwa daraja yukaya mwanamshe hatru haroha, yende yafanye ze mashuhuli zahe. Yaredjei, yadje, ya préparer rentrée ya wanazioni wahe. Yende yarengwa, yalihidziwe heli iyo, yarendwa mwanadamu tsi hindru, yarengwa yavurizwa mba pvanu, watsumstahiki. Hama lo gavroshi la mndru, hama uwo mwanadamu tsina maana, hama mwanadamu yadjitomwa maanani. Fatima mwanadamu mwendza mradi, Fatima mwanadamu wa valeur. No, e valeur yahe mwanamshe hatru kedja stahiki ukaya yalale usiku udzima randzi, harumwa daraja ukaya yalale prison. Ko yadjo hamba ukaya yafanye udjumwa. No, kedja stahiki. Twambia mwanamme ule policier ule amuwa haimani, c'est-à-dire que les maluzini. A évadé. Kawatsula wandra mzunguha. Watsonda mzungu ele bobo sha nyangu bushini. Wadjiranviyo. Wandra mrenge bobo sha. Na militaire ule amuwa haimani. Il a évadé. Les mecs là, ils sont même pas capables d'aller chercher le mec à Mayotte. Et il est à Mayotte, hein. Ngamuhambiyo. Sha waende waranda djeri avion, watowe des millions, pesa za mwana ntsaru asenda mzungu ele bobo sha, kadja paro hiba, kaparo paro dhulumu, hararu mamba natsofanya coup d'État. So namba ini ntsi mahususu, bo saba, ini ntsi yangia shonga, na mtru etia shonga nda Azali, wallahi l'azim. Azali etia shonga halisi. Aitia shonga, aitia shonga, tia ntsi yatru shonga. Wallahi l'azim. Ndjaparo na président tia ntsi shonga moda Azali. Ni katsumwe nga Azali sa zi twabia zahe zitumpu mpaka. Twabia za shushenzi. Wallahi dado nazo. Hata tsaringi na wanashe, awa dhulumu. Vale Azali wona mtru mwendza nkili pvendza mdhulumu. C'est ça. Pvamwona Salami amba Salami mwendza nkili tsulanda mrenge amuhoho Ndzuwani hule, hata Salami lijila ikalitsuhenda tsena. Si tu parles, il paraît, si tu parles avec ce monsieur, il n'arrive même pas à parler. La voix est cassée. Ça, c'est normal. Amrenge Archimède, pvola mba somo. Kila soma we mrenga amdhulumu. Ntsi shintru. Unu neka wa Komori msikentsi vavo. Basi na mkentsi vavo wana wanyu watsodja dhulume. Mana aujourd'hui c'est X, demain ça sera Y. Wandru fikira mba, kila adhulumu lada tsurdu. Mtru afa kafu tsena. Wangina da djofao. Sha neka msilinisha fudjaru na dhulumu wana wanyu. Haya, narendelee. Wami zinika, wallahi zinika. Zitsina ta za hamba tsena zitosheha. Zitosheha, wami zitosheha. Sama wa makati hadja nambe wanahe kawatsilala. Tsili, tsoronga maskini mwanama. Ruhambia mba utsende. Sha introngo ya hangu, basi. Kavurne vo avinga wana wahe. Wanahe katsulala. Eyo haki. Eyo haki. Na waidzi wa uwa, na waidzi wa hiba, kawatsu wazunguha, mwanamme ula amuwa haimani, atrawa, il a évadé. Et pourquoi il n'arrive pas à le trouver ? Il est à Mayotte, il n'est même pas loin, hein. Et pourquoi ? Parce que il laisse les criminels traîner et les gens qui sont corrects, il les fait la misère. C'est comme ça. Parce que c'est monsieur Azali. C'est lui qui a le dernier mot. Subhanallah. Badi mtru mria Mwenyezi Mungu. Ngono hatwaribu masweri yo, ukaya e Komori hatru. Apvaha e sharia sha Komori ngashidjimezwireo ha zikundi za wandru. Apvo leo ntsirongoa etsamba Belu, une fois ndjorongoa etsamba Belu, apvo ela djo lini redetsi. Ni wantru Tout à fait, c'est ça. Wakairi wahe dunia warilekezao Emmanuel Macron hatso sekulwa mbe. Ni citoyen Mfarantsa, hawaswili daraja, harengwe nde yantsu apvala mezi sita harudi hetrililiwa. Esharia sha Farantsa, shidjuwa shitsapa kalamu hata warengwa mamudai, warende dju, wonde yarema mndru. Ono. Yarema mndru harumwa daraja inu nde ntsi ikao, e mwana ola ola hakaundra chômage, kakadja kafanya hazi. E mwana ola hakafanya hazi hakaulipvwa mapesa. E nyi wandru mlo harumwa mna itsheya, we ilo ne cercle ya wandru ukao ndo wa bénéficier Komori. Ono, ngamwandzo e mwanantsi ufantsa, ya mwandzo e mwanantsi ufanya ora ya tsonda mba madji ya hela. Yaonese maoneo yahe, ya pvole wakati vumbwa, oh. Waitsi Hasani Sumara, mdjomba wangu, uhoma huno redjei utsi ne ufumbulwa. Wonda we bo pelu, ulo na ze dhwamana za daula, za haramu. Ono. Wenda we bo belu, wende uvumbulwa, ukutsuvumbulwa ka we belu, we belu wa Fumbuni, we belu wa fakuwa. Ze dhwamana za he daula, ufanya wezo wandzao. Tsudjuwa rurongoze rambe ya, no, no, ngomiliki Komori halo. Tsidja uyo tsi nde hele mabani ya he dunia wafanyao. Tsi ndizo hata hata. Wa coloniser complètement. Mana mdjo ka mdjo renga, na mdje mdjo renga mwe rifunga. Basha, wallahi billahi ridjo bazi hanywa zatru zinu. Sitso djo do hamba kanga ze ndo naye. On. Sitso djo do hamba kanga ze ndo naye. Eka nganyi na mdjo shinda mwa maîtriser. Wandru wa siasa wao mwawadja mwawatia nkodeni. Si karitsufanya siasa uka si karitsuandza rivotewa. Sisi ngarandzao uka rike na maesha bora. Ngarandzao rike na maesha bora. Rienshi ndro. Riviriliwa umwamala wahatru ne dignité heni mdzima ndasi zo ndizo ritsahao. Ono. Yango ko ya buke yango djoka ukane tswakero na neri no kaya wambe ngomiliki mizinga. Eni udjorongoa mdjorenge mizinga na mshamire pvo handuze ni urozi. Na mrozi muhanduze atru. Na mdjiye mwangalie makartsi yo sha ngasina malaho yo. Mdje mrozi. Ono. Pvanu rilo na mizi, baha wallahi billahi pvanu mheleleya, uka karina upva nafasi, ze ndrongo zinu kaya. Tsoke heli nu wanasho hatru watsodja pvo etomolo manani hata bahi. Ono. Karina tsoziba nafasi zenu zinu ngaridjuka na mkeradhi, bo wanantsi, riwasuli daraja, irengwa en otage, Hamadi Ali, mtukufu mwandzani wangu. Irengwa en otage, e Komori ketsu gouvernewa ni wandru ikao sha e Komori irengwa en otage. Wanadamu walo harumwa etsheya, wafanywa izo wandzao, ngaridjudjuwa leo rende Fumbuni, sabu ila midji yakana ze ngome, yakawaniya, iwanene mbeberu wa bili mapuzi. Sabu ila midji yakana shetiso, iwamilwa ni le djamvi bidziro la Hasumani. Ono, ila midji yakana shetiso yuka wanadamu wa wala mtsovu mba mdji pvanu, wala mdjini fulani. Wandru wao iwamilwa, iyo nde idjambi wao. Iyo nde idjambi wao harumwa daraja wandru wanu wadhubo yapvo wamenye ze ngome, wamenye mikontsi, na mtsovu mbwao kawo nde kapitali yahangu, ndjodjwa hirongoleana na Mbeni. Na ndo utovu adabu wafanya harumwa wakati wa tsumu. Wandjia harumwa mdji wa Mbeni, warenga mhadi mwana wakati wafunguwa, wenda wamhabusi. Uno, ula utovu adabu wenda mnyo, ala kuli hali harumwa masihu. Uno. Na ndo utovu adabu wafanya kapitali yahatru wadja hula wahuteresa, teresa, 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 teresa. Uno. Ebe ngena mke makini mdji harumwa malaho yahatru mhurozi. Ono. Ono. Na mdjiye harumwa e malaho yahatru mhurozi, mhurende daka ndaka. Ba yapvo apvo ngamdjo urahusu. Sha kamdjari pvambaza harumwa e Komori yahatru. Yo nde Komori yahatru, sisi ngasina fierté. Uka si ngari, ndapva hayinu pvanu mdjoka urudi nende hazini. Ono. Ngarifanyao hazi heze ntsapva mwili zahatru. Rehundra mapesa heze ntsapva mwili zahatru. Karidja baki ha utswa hayina widza heze mali za daula. Ridi rudone wa Komori no djusa makurunundu. Ngarendo hazini rehundra mapesa heze ntsapva mwili zahatru. Ono. Hula ze yaourt, reniko wana hatru, ha ntsapva mwili yahatru. Sha karidja baki ha utswayi wa kale, ongarengao ze mali za wa Komori, mwana Mkomori udjorongowa, yambe ngukozo ngaridjo mdjubiya. Ono. Yo amba pviyo mwanama, tulia, tulia. Tulia, ba amba pviyo ende maesha oweho. Ono, ajali hao ndo wala nkonkondro, emba pviyo kena udjwa ikiri, tsoka mabala zano zila, pvala ridaza risimu hadjau, ngaripvuro marongo. Ajali nkonkondro, ngarizambao. Kena udjwa ukiri ondro wanu watsondja harumwa malaho, wandje midji ya kithamani hatru. Waitoza adabu wa, ngwadingo hi, ono, hama mndru yenda hondze, ono, ulona le djuniya lahe, ulitsomeo daraja, ukaya ili yadjo yafunge le kundzi, harimwa daraja. Yo nde heli wafanya midji wa ezi hatru, ya thamani hatru. Leo tsa inu waswili daraja, yala malaho, ye madjihadji ya malaho ya midji yahatru, waidzubiya yapvo ngwarenga wana mafadhwaha ya. Mwanamshe uzaya mkomori waka upviriliwa harimwa daraja, yeni nkwa thamani na maruru, hale rakana duniya. Tsi leo ye duniya yarotsiwa. Tsi leo ye duniya yarotsiwa. Yenda mnyororo. Ritso udjwa pvanu idundzwa mapesa, ritso udjwa pvanu idundzwa ndrongo endeni, Allahu yaalamu. Hoka kwatsina wahundrao. Kwatsundra duniya, kwatsundra dini, kwatsina wahundrao, irotsiwa. Komori yende mnyororo. Ritso udjwa ye Komori yende ndapvi. E malaho yaka malaho, yakadamiziwa. Yarendwa wandru watso, wala wazade, waka upviriliwa, hashauna shaulila, harimwa e Komori yahatru. Ye upvangwa mdrumshe mkomori. Ye unikiwa daraja mdrumshe mkomori. Ko yadjo hamba mdrumshe mkomori. Yaliyo engagé. Ngwadjo unika valeur ndamwedje, nde mwanamshe mkomori. Ulo yapvo uhombo ze nkaro za Fakri Mradabi, na Fakri Mradabi, na ndo, na Fatihu Hasumani. Wandru wordjo mwona wola haninkiwa udirecteur wa tsidji promotion de genre na tsidji zindrini, wola haninkiwa idara fulani. Parce que nguhombo ze nkaro za ho wana wa Hasumani. Sha ye mwanamshe ulo engagé, patriote mkomori, ulio harumwa e duniya, unikiwa mavushe mema harumwa e Komori, heni mbapvano aliyo. Wo ngudjo kadamiziwa, hoka kwatsandza wone mwanadamu udjo kana swauti harumwa e duniya. Ketsi ndedjo kana swauti yo swifu makatili, madhwalimu. Ono. Oswale wariheza zeneri, ho djumwa zeneri, hoka warwariya mahala watsubidi warwariye. No, e mwanamshe hangu tsi kiasi yokaya, yafanye masihu, harimwa la djoli, ala kulli hali. Tsi kiasi. Kedja stahiki, harwa hitswa. Harwa ya mipvanda ipvi, ya waswili daraja, ukaye mwanamshe wangu ya waswili daraja mada ila. Hafanya ndrongo indri, ngono. Havumbwa belu. Oui, havumbwa belu. Belu katsina mwananya ulo Fumbuni, wendo Homboni no redjei, au wendo Ohondze no redjei, au Usomeso no redjei. Nge atsovumbwa uwo. Ngena tsovumbwa mdrwadji. Ngono. Mana ravumbwa uwo tsina kuka uone uliyo harimwa e maneti ya uyi, ya he Komori yahatru. Kwezi hata kwezi. Ngani mrontsini, ili rirenge ze contact zahatru za habari zinu, rione daraja yokaya rishinde riwaswili, no bora mwanamshe wahatru, yaka yaelewe ukaya ombapvanu yaliyo, au heni mbapvanu yadjokaya, sha nga ngudjuo kaya ngasi ndasi naye. Dje Lukasisi oheni djume, ombapvanu rakaya, au heni riliyo si udjoke mwanamshe wahatru ngende nasi. Ipvenge hata mpaka ndapvo, tsimsalimuni salama, ngamdjoka, inu nde shamra ho watoto ndiyo nadja pvanu, apvo ika obligé niwatowe mbapvi, wake ho salon, ndjo udja nipvehe, nishemeze nire warasi wangu, ndo udje ili ya zeno zinu mbapvanu mwanamshe wahatru yaliyo, yatuliye roho, yatsike mshangavu, ka ngamdjoka ya ngena ngozi ya kindrushe, sha ngamdjoka ya ye mdrume hoka ye mdrume roho, ze mbwana zinu ngaliona waheli yalo jadidi, ya iwaniyao ha Mungu, katsi waniya ha ndrongo itsoka uyontsi, sha ngu waniyo ha Mungu, ndo uomba ze dua, omba pvahanu mwanamshe wangu Fatima Mze Saidi Saidi yaliyo, e roho yahe ituliliye, ike makini, djapvo djana omala rakaya, ratuliliya, raka makini, Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi, Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi, e mafukuo yao yoneswa wandru wendji, no wapvo waamini yokaya ngo harimwa dawa, waamini yoka ngo harimwa dawa, waamini yoka ngo harimwa dawa. Ono, waelewa uka wodjo wona tabu, dja waona tabu. Ono, Wo udjo wona taabu, dja waona taabu. No kedja tsongeza yoka mwanadamu yanyamize she hitswa. Mwanamshe hangu, kudja vubwa hokaya uparisiwa na tabiya ndziro ho ndziani iho. Mwanamshe hangu, kudja vubwa yokaya huparisiwa, hudja huka ufanya mashuhuli, huramba mali za wandru. Mwanamshe hangu, kudja vubwa yokaya huparisa mndru humungwa mhono. Mwanamshe hangu, huvubwa hokaya we sudjaya wa mbwana, muumini yokaya huamini yokaya raili hungawe ne ngozi ya kiislamu, ngodjo waniya usilamu, ngodjo waniya ukweli, kuna udjo udjali nyi harumwa ndrabo. Ono, yo nde fierté yahe ni mdzima ndasi, nipate makini shemedji wangu mbapvanu aliyo. Yake makini, ye roho yahe ituliye, yelewe yokaya, hukahishiya ze ndrasi yakauzira. Ena wakati yaono wana mahahe waka harumwa e tufani. Wakati yaono wana mahahe waka harumwa, ngwelewa ze ndroso yakauziona. Ngodjuo kakadje kahundra wakati wahaho. Sha ze taratibu zahe piya hakaureshelea omba pvanu sisi rakaya. Leo yetsu yende ya ulo harumwa e tufani, ngebidi uke sudja. Ngebidi uelewe ukaya urenge ngozi yokaya pvanu hakika tsilola sudja, tsilola mndru wa twaniya, tsilola mndru wa mbwana, tsilola mwanadamu ikao haelewa ye daraja yokaya ye Islamu ya amini ngudjo waniya ye dini yahahe. Inu mongoni mwe dini ndiyo riwaniyao. Salamu zukiwa ngudja swira. Inu mongoni mwe dini ndiyo riwaniyao. Hokaya ze mbwana zahatru, si haniya no zindji, ndo wadhulumiwa. Si hamba no ala kulli hali. Kedjabidi mwana ngudhulumiwa za bari. Matsozi nesheleya usiku, mwana hatru Faina. Ya rendwa zila. Nesheleya le tsozi la roha mwanamshe hangu Fatima Mze Said Said. Nesheleya matsozi ya mroha weni wakati yaona mdru hadhulumiwa. Leo riwasuli daraja ukaya wende ulo ho sagwani. Mwanamshe hangu yelewa uke mdrume. Yelewa uke sudja, yelewa yokaya kudjatrilwa yapvo ha ushamfu, yelewa ukaya kudjatrilwa yapvo ha ndrongo itsoka uyontsi, yelewa ukaya hutrilwa yapvo hokaya wandru wao ngwaona uwade wotsha wandru pirizo, wanadamu wadunge, izo wandzao walise wandru wa mkate wa Dajali. Narifutawe harimwa daraja ukaya umkate wa Dajali kofana nasi. Umkate wa Dajali kofana nasi. Si wanadamu yokaya ngaridjo haswili, ridunge ndziya, ridjo haswili, ridjo hongoha. Epvenge wanadamu washemeza harimwa ndrongoyo za wandru wamba wari wanomewa. Leo ngariwaswili ukaya inu nde tarehe yahao. Wahadja harimwa rejimu ya pewu, na harimwa guvernoma ya pewu, wadje wahole tarehe yahao. Rimzamba ukaya yala matelegide. Rizamba yala matelegide, wala ngwendo pvala wado ndesi waheshaya. Wala ngwendo pvala wado ndesi waheshaya. Tsuo leo Mze Belu, aari nge abishiyao, amba ye mwanamshe hatru hamrongowa, baada ya mrongowa, epvenge ndo kaya, e Komori inu yahangu, ngamdjo ulaza pirizo. E ulazo mndru pirizo Mngu sha tsi mwanadamu bo Belu ngarihwambiyao. Ngodjo kana djitihadi yahawo ambe ngoridhulumu hata Mnyezi Mngu nge yapvo. Nguono ze roho ze madjafu ya moyo hatru yaliyo. Hoka ngariwanao kaya utsirengesha haho ne yatima huli. Huridi hudo mwona daba, no mwona pvontsi. Utsirengesha haho ne yatima huli. Hulala mwenjeni ye jirani halala hidzani. Ukakulipvi mwenje jirani halipvi hidza. Izo nde ze mbwana zahatru bo Belu rihwambiyao heni wakati. Epvenge djihudumu heni wakati udjo isha ridjao masiwani, urenge urifunge. Ba karina paro daza ze ndrongo izo. Raili ngatsina mo, na mri werife. Mre ze daraki izo. Djapo mrao ze daraki zaho wanantsi. Mrenga wesha hao mwerumia heli mwandzao. Mtso weshelea kapvala ngamwakiliyo. Ngono. Mri werife. Mdjuwe kaya rifu he haki yahe mwana mkomori yoka ngarimdailiyao. Hunu bo Belu ngarimhundrao mshahara. Ngarifanyo hazi rundo mshahara karitsukinaya. Apvo rionao izo mrendao wanantsi. Watsodja wasi. Wakantsi harimwa miveri. Wende harimwa ze université wadja wakantsi yapvo. Ngwadjibamba wafa mo baharini. Watsuete uka ngebidi rione daraja ukaya leo. Ngasina. Wananyasi tsa wala walo mula. Ngebidi rende raone karidjo shinda rihundre daraja. Rihundre vimeyo rihula. Ngwafa mo baharini. Ye ntsongeza ndo ndanyi. Nyi ndo ntsongeza. Bahi ngaritso mwambiyani. Yo katsi nde heli iyo. Yo tsi nde heli wandru weka uruma daula. Wandru sikini ya le twaifa. Wandru kwalitapirizo. Wandru kwadjolishangaza. Wandru lifwariya. Wandru walininka oshahula wali. Wandru walininka madji wano waele. Wandru walininka salaire. Harimwa uadilifu. Sha tsi udjihupviyo. Ngaridjo zamba bo Belu, udjihudumu. Ngono. Kane mizinga udori urenda dje basi ngari mwaone hakero hokaya ngasi pvanu ngari mwendzaoni bo Belu. Ngono. Ngari mwendzaoni. Ngamdjo hazi nene mfu hata ngamdjo fa crise hata siyo. Ngamdjo fa hata siyo piya. Ngono. Yo nde arme fatale rilo nayo. Nganyina mizinga na kalashi. Sha izo rimwambaoni, harimwa daraja rimweshelezizeni. Mwangaliye majirani. Mwangaliye Burkina Faso. Mwangaliye Burkina Faso. Mwangaliye majirani hanyu. Yaliyo yimo. Harimwa daraja uka wadjiwaswilisha daraja yokaya. Wao wadjihudumu, wadunge bil mapuzi. Harimwa daraja yokaya. Samahani. Ono. Wadunge bil mapuzi, harimwa daraja ukaya, watsikane télécommande yahe ntsi ya Afrika, yadjo handza ibasauhe harimwa ndrongo fulani. Nyinyi toujours nganyi apvo ngamwandzao mdo guidewa. Ni wandru hindri ni ne mbeberu. Pvenge apvo leo ni udjo oze harongowa, ngamdjo amba ngamtsaho mpirizo, si ngasi ho mbani hahe mbeberu, ngurininko rili, harininka rino, harisomesa wana, yeka riziya risidjimanifeste rambe izo riono maswila. Yeka riziya, ushahidi mwono juzi. Nisi, PMR, ratsidji maire, ratsidji préfet, hende hula, kandza ridedje, e watoto wa ensho pvo mndani pvala, wa énervé harumwa daraja uka, e ajali yadjiri, waono ka e pompier wa homo hudja, wandza waonese utukivu. Harumwa eza djiri. Twaifa lilo na wandru walifikiria, walisikini ya wambapvi, waelewa uka zinde ze douleur zahe mwanantsi. Sabari mlo hama, nganyi ho malaoni hanyu, nyi ndo wadjwamba wa malao. Ono. Ndo kana ndzezi dawati wala nswiri. Kama karina humrongozani, kaka, kamtsi harumwa manyahuli ya hanyu, inu nde Komori ya hatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.